Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün nefis bir elmalı ice tea yapıyoruz, yani buzlu çay. Ama benim usulümle sağlıklı ve lezzetli. Markette satılan şeker şuruplu, elma aromalı ya da şeftali aromalılar değil, doğal ice tea yapıyoruz. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi önce 3 adet poşet çayımı alıyorum ve kaynamış suyumu da üzerine ilave ediyorum. Benim bu kabım yaklaşık 2 su bardağı kadar su alıyor. Çayımın biraz demlici olmasını istiyorum. O yüzden çok fazla suyla demlemiyorum. Kapatıyorum şimdi ve bunu demlenmeyi kenara bırakıyorum, bu kaynar suda kendi kendine. 1 adet yeşil elmam var. Gayet lezzetli, kütür kütür bir elma. Bu elmayı da şöyle ortalarını çıkararak dilimleyeceğim. Elma çekirdeklerinde siyanür vardır arkadaşlar. O yüzden elma çekirdeklerini mutlaka çıkarıp içine atmayın. Faydalı olmayan nadir çekirdeklerden biridir elma çekirdekleri. İnce ince elmalarımı doğruyorum şimdi. 1 adet elma, 1,5 litre soğuk çay için gayet yeterli, gayet lezzetli. Ama zaten bu elmam da benim çok keskin tadı olan leziz bir elma. Doğradığım elmalarımı tenceremin içerisine aldım. Sadece bir yarım çay bardağı kadar toz şekeri koyuyorum. Aslında ben çayımı, kahvemi şekersiz içiyorum. Ama sizler için yaptığımdan dolayı az şeker koyarak göstermek istedim. Bana kalırsa meyvenin ve çayın kendi tadıyla içmekte fayda var. Ama şekerli içenlere de saygı duyduğum için yarım çay bardağı kadar da şekerimizi ilave ettik. Üzerine de klasik su bardağından 3 su bardağı su ilave ediyorum. 200 mililitrelik su bardağım, dolayısıyla 600 mililitre yapıyor. Altını açıyorum. Fokur fokur kaynayacak yüksek ateşte. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bir 15-20 dakika daha en az elmaların kısık ateşte kaynamasına müsaade edeceğim. Bütün lezzetini suya vermesini sağlayacağım ve elmalar da yumuşamış olacak. Evet, elmalarımız yaklaşık olarak 20 dakika kaynadı. Çok güzel suyunu, tadını suyuna geçirdi. Şimdi ben bir 2 kepçesini ayırıyorum bunu. Ayırdıktan sonra da elmalarımı blenderıma koyacağım. Blenderıma koydum. Suyuyla birlikte koydum. Suyuyla birlikte komple bütün elmaları geçireceğim. Evet, yine aynı cam tenceremin içerisine blenderdan geçirdiğim elmalarımı döküyorum. Mutlaka böyle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Suyunu süzüp elmalarını geri bırakıyor bazı arkadaşlarımız. Hiç tavsiye etmiyorum çünkü bütün güzel lezzeti o elmanın içinde kalıyor. Bakın, hiçbir problem de yok. Posası da kalmadı. Güzelce geçirdim çünkü. Çok lezzetli. Şimdi bunun üzerine de o demlemiş olduğumuz çayımızı koyduk. Üzerine de bir limonun suyunu sıkacağım. Bunu da tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel bir lezzet veriyor. Limonsuz bir ice tea düşünemiyorum. İster şeftalili olsun, ister elmalı. Mutlaka limon gerekiyor. Şimdi karıştırıyoruz. Hemen yıkadığım 5-6 adet nanemi atıyorum. Ilıkken daha, çünkü kokusunu iyice suyuma versin arkadaşlar. Bunun yanında da birkaç dilim limon atacağım içine.
Hem görsel hem de limonun kabuğundaki yağları ve lezzeti de girsin işin içerisine. Şimdi bunu kaseme boşaltacağım, kavanozuma. Biraz ılıyacak. Sonra buzdolabına atacağım. Buzdolabında soğuduktan sonra da servis edeceğiz. Şimdi buzlu çayımız hazır arkadaşlar. Nefis bir şekilde soğudu. Servisini de yapacağım. Afiyetle de içeceğim. Umarım siz de evinizde denersiniz. Şimdi biliyorsunuz 2 kepçe önce ayırmıştım az önce. Niye ayırdım diye merak ediyorsanız. Ben posalı içmek istemiyorum. Sadece elmanın suyunu istiyorum diyenler için bir alternatif olsun diye ayırdım arkadaşlar. Bu ayırdığım 2 kepçe elma suyuna 2 kepçe kadar da çayımı koyuyorum. Hemen içerisine buzumu atıyorum. Bu markette satılan klasik bildiğimiz posasız olan elma suyu olmuş oldu. Bir dilim de hemen limonumu koyuyorum. Nefis görünüyor arkadaşlar. Ama benim size tavsiyem tam sağlığıyla, lezzetiyle içmeniz için posalı olanı. Yine bardağımı önce buzla dolduruyorum. Bol buz bu sıcak havalarda serinleten nefis buzumuzu koyup üzerine de bu güzel çayımızı ilave ediyoruz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Gayet akıcı. Suyuyla birlikte çektiğim için blenderdan hiç posası kalmadı. Ama bulanık bir görüntüsü var. Dışarıda satılanlar emin olun ki tamamen elma aromalarıyla, şeker şuruplarıyla yapılan, şurupla yapılan çaylar. Evinizde yaptığınız çok daha sağlıklı, çok daha lezzetli, çok daha kaliteli bir çay olacak arkadaşlar. Bakın bu elmanın içinde bütün olarak kaldığı, diğeri de sadece elma suyu koyduğumuz. Çok leziz oldu. En kısa zamanda evinizde deneyip bu sıcak yaz akşamlarında serinlemenizi, rahatlamanızı, ferahlamanızı dilerim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.